اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط المستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على اکثرهم فهم لا یؤمنون انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززناهم بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم من عذاب أليم قالوا طائركم ما أنتم أين ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا مرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي ألا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزل على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون إنه إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محذرون وآية لهم الليل وآية لهم الأرض ميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنها يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومما أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون لا الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى أدرك الأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولهم ينقذون إلا رحمة منا متاع إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها محرزين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله وأطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا الصراط المستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لطمسنا على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علينا شيرا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناهم من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأ مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم. السلام على محمد. سورة المباركة الفاتحة. محمد وآل محمد صلوات. बेटा है तू अली का, ज़हरा की तू दुआ है, शहबीर तेरा का उम्मुल बनीन माँ है। हरी सूरत चलन में हैदर से ना जुदा है, ता हश्र तुझसे कायम दुनिया में बस वफा है। अब्बास अब्बास अब्बास
عباس عباس عباس، تیرے علم کو تھامے ہر شخص کہہ رہا ہے، مظلوم کربلا کا زینب کا واسطہ ہے، پردیس کوئی ایسا پردیس میں نہ اجرے، صدقے میں اس کے جس کا گھر بار لٹ گیا ہے، عباس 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 عباس، تقدیر کے ستائے تیرے در پہ سر جھکائے، عشقوں کی التجا ہم غازی تجھے سنائیں، بیمار صاحبہ کا زخموں کا واسطہ ہے، جتنے بھی خستہ تن ہے مولا شفا وہ پائے، عباس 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 عباس، دل کی مراد ہے غازی تیرے علم سے پائے، روتی ہوئی جو مائیں تیرے علم پہ آئے، زہرا کے درد پہلو کا دیتی ہے واسطہ، فہزا کی کنیزی میں محراب بھی نہ ہم آئے، عباس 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 عباس، شام غریبوں میں جس کا کرتا جل گیا ہے، کہانوں سے بالیاں بھی ہے شمر لے گیا ہے، اس بے کسی سے مولا بچی کوئی نہ تری سے، فرش عذاب پہ رو کر ہر دل یہ کہہ رہا ہے، عباس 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 عباس، اس وقت جب کہ زینب دربار میں گئی تھی، قہری نمازیوں سے محفل سجی ہوئی تھی، ظالم یہ پوچھتا تھا غازی تیرا کہاں ہے، بالوں سے منہ چھپائے زینب یہ کہہ رہی تھی، عباس عباس عباس، محمد وعلی محمد صلوات۔
Bismillahirrahmanirrahim. Sheikh Mujtaba Khaliq, respected elders, sisters and brothers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Surah Al-Fatiha is requested for Isal al-Sawab of Marhumeen listed on the screen, and for all Marhumeen, Al-Fatiha. Bismillah. Ayama Yujib is requested for the names listed on the screen and for all those in need here and elsewhere. Let us recite 5 times Amma Yujib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yujibul mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amma yujibul mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. عما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء عما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء عما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء اللهم صل على محمد وآل محمد. We'd now like to request Sheikh Mujtaba to come up and give the lecture for the night, inshallah. Muhammad wa al Muhammad, salawat. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما بقية الله روحي وأرواح العالمين له الفداء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. مؤمنين ومؤمنات, brothers and sisters, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالإمام الباقر عليه السلام. Condolences on the martyrdom anniversary of Imam
محمد الباقر عليه أفضل الصلوات والتحيات. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. One of the most important roles that Imam Baqir alayhi salam had in his life, and specifically in his imamah, was responding to doubts and controversies that were raised intellectually, on a theological level, on jurisprudential level, and on other fields of our religion, our faith, including on a moral and ethical level. On all these levels there were so many schools developing and so many attacks from within and from outside, targeting the religion of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, and therefore the Imam had to respond to those and tackle those. Before I get into some of those situations and how the Imam responded to them, I want to speak of our current situation in the world that we're living in, and perhaps learn from, eventually when we speak about how the Imam dealt with his situation, learn from his school, from his life, from his methodology, how to deal with our current situation. In fact, we're living in a very, very challenging time. Ideologically speaking, theologically speaking, we're living in a very, very challenging time, and we have so many controversies and so many schools that are casting doubt on our faith. Many are questioning from within Islam the school of Ahlul Bayt, and many are questioning the faith altogether. Many have gone beyond that and have gotten to a point where they're questioning the existence of the Creator or God altogether. We are dealing with such a situation, and these things happen throughout the history of mankind. These things occurred. And oftentimes when ease, when lavish life becomes more common, when people start having financial basically ability to have their needs fulfilled in this life, and when life is easy, when there is safety and security, and on material level life is comfortable, people tend to forget the importance of a spiritual connection and the importance of therefore being ethical in response to a supreme being. Therefore ethics become relative. If you can get away with it, you're good. In a sense, that's how the society becomes. We're living in an era that Islam and other groups of faith like Islam are being targeted because they may pose a threat to certain ideologies that are growing in the world. Globalization necessitates leaving the religion aside. You can have it at home, but you cannot bring it into the day-to-day life and into the business world and into the political world. All of these areas you cannot bring the religion. And if any religious groups think otherwise, they are a threat, obviously. Therefore they're targeted. In the old days they used to come and colonize people with military. In today's world, colonization is happening intellectually. We have what they call the neo-colonization or colonialism,
And in that you have different methods. You have cultural imperialism. You have, in fact, intellectual slavery within the same. And when we speak of neo-colonialism, we're not speaking of a country versus another. It's about a culture versus the other. And when we speak of the culture, it is the culture of the capitalist and materialist versus anyone who thinks otherwise. In this environment, everyone who thinks other than what they think, it is a problem. They pose a threat to them, and therefore they have to be dealt with. They have to be, as I mentioned, in the old days they used to deal with them with the military. In the new world, it's no longer the military. Then how is it? How do we deal with them? It is dealt with intellectually. Bringing doubts, bringing controversies. Doubts in the minds of the believers are the worst diseases. Doubts destroy religion. Asking questions, as I gave the example, some of you remember, the example of the question, can God create a rock heavy enough that he cannot carry? Such fallacies. This is a very old example. Now we have many new examples. In fact, the very state that we're living in, the coronavirus that we're dealing with, has brought with it a lot of goodness, in a sense, a lot of reminders. However, the same groups of people, the same political groups or ideological groups that have a problem with people of faith have started using the situation against the believers. One of the questions that has been brought, and often people now are asking these questions, what happened to wasila? What happened to shafa'ah? What happened to prayers? You have God, you pray to Him, where are your prayers? You have Ahlul Bayt, they're your wasila. What happened to all of these things? And many, they bring these things and they are casting doubt again in the minds of the believers using such shallow arguments, very shallow. But again, when there is lack of response, these become doubts that could destroy people's faith, people's religion. And it is happening in many areas. Some of the areas is regarding, in fact, some question some of the rules of Islam for women. And they consider some of the rules as being discriminatory. In some cases, they start raising questions in terms of some of the rules of Islam with other groups of faith, with certain behaviors, with certain immoral behaviors. And they question Islam in those, with bringing doubts about those things. And many, many other methods that are happening nowadays. The question is, how do we face this situation? We know that there is an agenda. We know that this ideological and intellectual colonialism is happening. They no longer require a military to control the minds of the people. In fact, military can control, but cannot control the minds. Controls the body. But when they control the minds, then it's a totally different situation. And we know that this is happening. If we don't, we are completely blinded to the point that we cannot see what is right in front of us and what our children are facing in most cases. Some of us in some cases, but many of our children in most cases are facing it. And this, if we do not do anything about, my dear brothers and sisters,
we will be living in a situation not far from today, not far from these days, that religion is either not there or completely set aside. It is simply kept for the masjid. You pray your Friday, or you even can do it on another day. And that's, if that is the case, it becomes part of a culture. You get married, you bring a religious figure, and if you need to get divorced, that's when you need a religious figure again. And we go on with life until death, then we have to call a religious figure to take care of the funeral, and that's it. That would become the religion for many people if we do not somehow resolve the situation that we're dealing with. Now, how do we deal with it? One method that some cultures in some countries and some governments thought that they could deal with it with, keeping their ideology, like the Soviet Union. They thought they could block any other ideology. You cannot distribute books that speak anything different to our ideology. You cannot have speeches, lectures, block it. You cannot have intellectual people who could come and speak anything other than what we teach. This method does not last. We know that the Union did not last, the Soviet Union did not last, and in today's world specifically, nothing like this would last. Why? Because how can you block it with the current or the modern world that we're living in, and the internet and the availability? You can only block so much. There's not much you could do with, again, the presence of the social or the anti-social media and the rest of it. In any case, this method is failure. Second method is emotional responses. Some people, when they are faced with doubts, they have emotional responses. When somebody brings up a question that affects their faith, their responses are so emotional, but yet they lack substance, intellectual substance, and therefore it is only useful for a very short period. Slogans, emotional responses and slogans that can only live so long. Soon after that, people would say, you don't have substance. Oftentimes, we deal with our own people in this manner. As soon as somebody brings doubt, instead of dealing with it intellectually, we deal with it emotionally. This is the case with most people. Anyone who is presenting something different, we deal with it emotionally, and therefore it is empty of substance. It does not convince yourself or the party you're responding to or your audience. Essentially, eventually, it will not sustain. So how do we deal with, again, those ideological attacks, theological attacks, questioning and doubts and controversies that are attacking our faith, our religion, our theology, our jurisprudence? How do we deal with them? We said blocking is not going to work, emotional responses are not going to work. The only way we can deal with them is intellectual responses. This is the only way. Just a reminder, dear brothers and sisters, if you're in the masjid, make sure you're wearing your mask and make sure you're wearing it properly. Kindly, I do not like to interrupt the majlis to remind people of this. This is a real case scenario that we're dealing with, and we need to be mature, inshallah. Not pointing the finger at anybody, but we need to be mature and we need to be responsible.
How do we deal with the situation again? A situation that is serious. It is one and only one way, and this is the way the Imams of Ahlul Bayt dealt with it, which is intellectual responses. Imam Baqir alayhi salam dealt with a situation that the Khalifa of the time, his counselors, his consultants, were not even Muslim. In most cases, were not even Muslim. Some of them who were very close to the Khalifa of the time were propagating Christianity, for example, in the Muslim countries that they were living in. One of them published a book refuting, or in his view, responding and refuting the call of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and the Quran and casting doubts. Published a book or writes a book in the Muslim Ummah, and he was very close to the Khalifa of the time. That is one example. Other examples are people like Khawarij. They had become very powerful. They had, not politically, but in terms of ideology. Why? Because they were literate compared to others who lived at the time. They were more literate than them. And therefore, they were arguing with other groups of faith, other mainstream Muslims or average Muslims, and their arguments were very powerful. One of them was regarding the Khilafah or the Tahkim of Imam Ali alayhi salam. You know, it started from the Tahkim, the Khawarij. And they continued to cast doubt at the time of Imam Baqir alayhi salam. And other groups of faith, we have the Mu'tazila who started growing, and other groups, Mufawwida and so on. That, in fact, if allowed to grow, it would destroy the Ummah altogether. That is the biggest destruction. An enemy, a force that comes from outside, can only sustain for so long. And cannot control, a military force cannot control your heart and your mind. But this intellectual challenge is what changes, and it is affecting us today, and it was affecting the people of the time of Imam Baqir alayhi salam. How did he respond to it? 3 points I want to inshallah, go through it quickly. 3 points that the Imam regarding his response. Number one, he offered the alternative. He did not emotionalize the situation. How dare he says this? This is kufr, this is what? No. Respond to an argument, to a doubt, to a question that is raised with intellectual responses. Convincing. This is number one. And many of these debates that are recorded historically show exactly what the Imam did. One famous one was with the Christian in Damascus today. Another one was with a Khariji, one of the Khawarij. Very powerful. He says to the Imam, how come you say that religion of Islam, Allah subhanahu wa ta'ala is the Hakim, and Khawarij, their slogan was La hukma illa lillah. There is no judgment besides the judgment of God. How did Imam Ali alayhi salam allow two people to be the judges besides God? It's a big doubt he's casting, and a question, how could he do that? Therefore, that made him exit Islam. And this was their argument against the Imam. He says, hukm is... The Imam, when he gave him the response, the man was dumbfounded. He said, I've never heard this in my life. Very simple. He gave the example which often I tell the believers. Husband and wife, they're going through problems. Allah subhanahu wa ta'ala says, فَابْعَثُوا بِحَكَمٍ مِّنْ أَهْلِهِ. Bring a judge from his family and one from her family, and let them judge. And their judgment, as long as they want to reconcile between them, يُرِيدَ إِصْلَاحًا, will be supported by Allah subhanahu wa ta'ala.
one example. And then he gave him another example, and then the man was again dumbfounded. He says, Imam Amir al-Mu'mineen, yes, he said there's tahkim. He accepted the tahkim that they imposed on him. But he said to them, make sure your hukm is based on the Quran. This was one of the debates. Other debates that the Imam responded to their controversies and their ideological attacks. The second, besides offering the response, offering the alternative, again, theologically, jurisprudentially, on all levels, the second point that the Imam worked on was dialogue. Again, sometimes you offer the response, but you don't sit and have dialogues. Or you think you have the response and you sit on your own. And dialogue is what helps humanity advance in terms of their ideological advancement. Intellectually, we need to have dialogue. If your young son or daughter, they come from college or university, and they have a question for you, do not emotionalize the situation. Respond to them with dialogue. Make sure you respond to whatever they're bringing up with dialogue, intellectual. If you fall short of answering, go and seek answers. Don't just dismiss them and their questions and emotionalize the situation in order to just shut them up. No, that's not how it works. The Imam teaches us. In fact, one of the people who debated Imam Sadiq alayhi salam, or one of the students of Imam Sadiq alayhi salam, he says to the student, he said, you're being rude to me because I have difference of view or difference of opinion to yours. You're being rude to me. He says, your teacher, referring to Imam Sadiq alayhi salam, your teacher was nothing but amicable with us. Again, shahada, witnessing from the other, someone who was not an adherent of the school of Ahlul Bayt, yet his witnessing. And this is how the Imams of Ahlul Bayt were. Very accepting and very amicable, approachable, and they promoted dialogue. So Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Again, number one, offer the alternative. Number two, dialogue. The third one, which is again very important in today's age, is that the Imam not only responded himself, but he made sure he trained people. More than 480 names have been narrated, students of Imam Baqir alayhi salam, who were scholars and on a high level responding to controversies and ideological attacks and teaching in different gatherings. Big names. Some of you are familiar with because of the famous narrations that we know of them. Aban ibn Taghlib or Muhammad ibn Muslim or Jabir al-Ju'fi, and there are many other names, more than 480 names recorded again. Such was the method of the Imam training students in order to what? Continue to respond to those controversies. That it doesn't stop with him, because an ideology, it is not like military attack. A military attack, as soon as you stop it, perhaps you have a revolution, for example, colonization, for example. You have a revolution and that's it, you stop them. But what remains are the ideological or the intellectual colonialism that remains. And that is what the Imam was training the students for, so that the remains of those ideologies, that the seeds were planted through certain figures and the word spreads, especially in today's world, the Imam was training students to respond, to continue to respond to those for the generation after him or generations after him. These are some of the methods that the Imam used.
My dear brothers and sisters, today we're dealing with controversies. We are dealing with an ideological attack. We're dealing with neo-colonialism to a level that they speak of globalization. They want everyone to adhere to one system. What you do at home is not our problem, but when you come to the working area or to the political area, you have to all be one. You cannot bring your religious, beliefs and so on. This is the world that we're living in. Under such circumstances, how do we maintain our ideology? How do we maintain our religion, our faith? And when we're faced with questions, and they have machines, and I'm speaking of, complete, institutional, ideological attack, that they are bringing questions and casting doubts in the minds of the believers, Muslims and non-Muslims. How do we deal with them? We need to educate ourselves, and we need to make sure, like Imam Baqir alayhi salam trained some to go and respond, we need to make sure we have people who are trained to deal with the situation. I've alluded to it as in the last couple of weeks, and I remind mu'mineen and mu'minat, today is a necessity. It is important to save lives, very important. But the real meaning of reviving a person, in Quran, وَمَنْ أَحْيَاهَا, in the hadith we are told, the ayah, that very famous ayah, that whoever kills an innocent life is like he's killed all of humanity. And whoever revives it is like he has revived all of humanity. The real meaning of reviving it? Not a physical revival. Reviving a human being. How good is a physical revival of a person who's, as a human being, he's dead? What good is that person? Physical revival is important if it is accompanied, and this is the most significant part, with intellectual and in terms of being a human being, reviving a human being, a real human being with the values of insan. This is the most important part. We need to make sure we're training individuals who can go and deal with these situations. The Imam responded and taught and trained. Him and his students had to suffer. One of his students, Jabir al-Ju'fi, the Imam sends him a letter at some point. He says the letter was very brief, but he understood the letter. One part of it is like لَيْسَ عَلَى الْمَجْنُونِ حَرَجْ. A mad person, you cannot basically enforce certain laws on them. So he says, immediately Jabir acts like a crazy person, different to Jabir ibn Abdullah al-Ansari. He starts walking around in the streets, acting crazy. Few days later, a letter comes from Hisham. Hisham was the Khalifa of the time. A letter comes to the Wali of that city that you need to arrest this man. Arrest him and bring him to me. He responds to him when he's asked. He responds to him that he is now a madman. He's walking around the streets. There's no point arresting him. And that was the way imagine a scholar of a high caliber. He had to walk the streets and act crazy to save his life. This is how they had to, in fact, afterwards after Hisham, the Jabir was able to conduct classes and so on. Nonetheless, they struggled. The Imam himself struggled, knowing that him responding in Sham would lead eventually to his martyrdom, which happened. Because responding to those people who they brought to debate with the Imam was a necessity to revive the religion, to respond to controversies, and he did. But that cost him his life. Mu'mineen and mu'minat, we have a responsibility. We love the Imams of Ahlul Bayt, we gather to remember them.
we need to make sure we follow their path, the path of Imam Baqir alayhi salam. Eventually, after all these sacrifices, the cursed Hisham sends to the Wali of Medina to poison Imam Baqir alayhi salam. Sallallahu alayka ya Aba Ja'far, ya Muhammad ibn Ali, ayyuha al-Baqir, ya ibn Rasulillah, يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. They send the poison to the Imam. As soon as the Imam was poisoned, Imam Sadiq salawatullah wa salamuhu alayhi was near his father. The Imam recognized that he will not be lasting in this world. He gave his wasiyyah, his will, to the Imam Sadiq alayhi salam. He gave his will, part of it he said, Ya Aba Abdullah, oh my son, make sure my students, you take care of them. Do not make them needy to go and do anything. Make them able to focus on studying. The Imam gave his wasiyyah, his will, to Imam Sadiq. Then the Imam departed this world. O believers, O lovers of Ahlul Bayt, a loss of the Imam for the Ummah. Once again they're orphaned from a father like Imam Baqir alayhi salam, the one to clarify for them. Imam Sadiq alayhi salam made sure Imam Baqir is buried next to Imam Zain al-Abidin and Imam Hassan in Medina. Yet I say, Ibn Rasulullah, what did you go through in your life? You witnessed Karbala. Imam Baqir was young amongst the children that had to run away from the tents in the fire of the enemy. Zainab Salamullah alayha came to Imam Zainul Abidin. She says, the tents are set on fire. How do we deal with the children? They are the trust of your father, Aba Abdullah. He says, Amma Zainab ordered them to run in the desert and find a safety until we find them. Children running in the desert, running away from the cursed enemy, from the ruthless enemy. The scene is one. Another is Imam Zainul Abidin himself, who was unwell, unable to move himself. Zainab Salamullah alayha had to be the one who saves the Imam of her time. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون.
والعاقبة للمتقين. نسألك اللهم وندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم إلهي بمحمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين وبالتسعة المعصومين من ذرية الحسين، استجب دعواتنا يا الله. والله مؤمنين and mu'minat who are unwell, grant them the quick recovery, Ya Allah. Those who are in difficulty, grant them the quick relief, Ya Allah. O Allah, hasten in the reappearance of our Imam, make us amongst his companions, Ya Allah. O Allah, mu'mineen and mu'minat who passed away from our gatherings, Ya Allah, grant them your mercy with the reward of Al-Fatiha ma'a salawat. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين یا حسین یا حسین، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار. جب ہوگا سوانے پہ خورشید قیامت، جب ہوگا سوانے پہ خورشید قیامت، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار. برتا ہی چلا جائے گا شبیر کا ماتم، برتا ہی چلا جائے گا شبیر کا ماتم، آئے تو غم شہ کے علمدار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے، سائے میں سیدہ عزا. ہم قبر میں سو جائیں گے جب بے خبری سے، ہم قبر میں سو جائیں گے جب بے خبری سے، ماتم کے نشارو ہمیں بیدار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے. زینب کے کھلے سر بر در بار میں جانا، زینب کے کھلے سر بر در بار میں جانا، سجاد اسی درد سے بیمار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے، سائے میں عزا. وہ مشک کا چھدنا، وہ سکینہ کا بلکنا، وہ مشک کا چھدنا، وہ سکینہ کا بلکنا، عباس کے سینے پہ صداوار رہیں گے، سائے میں سیدہ کے عزادار رہیں گے، سائے میں عزا. ایک بار ذرا نام علی لے کے تو دیکھو،
एक बार जरा नाम अली लेके तो देखो, मुश्किल में मददगार वो हर बार रहेंगे, साये में सैयदा के अज़ादार रहेंगे, साये में सैयदा के अज़ादार रहेंगे। मोहम्मद सलावत। Inshallah, let's get ready for prayers. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا حجة الله صلوات الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليا حجة الله صلوات الله عليه وآله وسلم. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل قلبي بارا وعملي سارا وعيشي طارا ورزقي دارا وأولادي أبرارا واجعل لي عند قبر نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم استقر وقرر برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن علي وأولاده المعصومين بالحق حجج الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد كذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصل على محمد وآله الطاهرين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته وارفع درجته بحول الله. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. بسم الله وبالله. الحمد لله كما هو أهله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد عليه وعليه السلام. اللهم ما بنا من نعمة فمنك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. There's a request for Salat al-Wahsha for Zahra Hassan Pira, Salat al-Wahsha or Salat Laylat al-Dafn. 2 rak'ah after Fatiha. In the first rak'ah Ayatul Kursi, in the second rak'ah after Fatiha 10 times Inna Anzalna.
salat for the first 10 nights of the month of the Hijjah. 2 rak'ah, hamdan qul huwa Allah, and the ayah wa wa'adna Musa. I'll recite loudly for those who want to follow. It is farada, so everyone recites for themselves. Allahu Akbar. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. الله أكبر. سبحان الله. سمع الله. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان الله. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن عليا وأولاده المعصومين بالحق حجج الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر.
سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر بحول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وصل على محمد وآله الطاهرين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته وارفع درجته بحول الله. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر بحول الله. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. بسم الله وبالله. الحمد لله كما هو أهله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنه ليس لي علم بموضع رزقي وإنما أطلب بقطرات تخطر إلى قلبي فأجول في طلبه البلدان فأنا فيما أنا طالب كالحيران لا أدري أفي سهل هو أم في جبل أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر ولا يدي من ومن كبر من وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك وأنت الذي تقسم لطفك وتسد برحمتك. اللهم صل على محمد وآله واجعل يا رب رزقك واسعا ومطلبه سهلا ومأخذه قريبا ولا تؤنني بدربي ما لم تقدر لي فيه رزقا فإنك غني عن أداء من نفسك ورحمتك. وصل على محمد وآله واجعل على عبد فضلك إنك ذو فضل عظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك الرحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا. يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا. يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا مولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله. يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله
يا حجة الله على خلق يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيا عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيا عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيا عند الله اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيا عند الله اشفع يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيا عند الله اشفع لنا يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيا عند الله اشفع يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيا عند الله اشفع يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيا عند الله يا أبا
الحسن يا علي بن محمد أيها الحادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على الخلق يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على الخلق يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله يا وصي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على الخلق يا سيدنا مولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله حاجات التماس دعاء يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي اليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله وأعداء الله ظالميه من الأولين والآخرين آمين رب العالمين. رحم الله من قرأ سورة مباركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء، السلام عليك يا خديجة الكبرى، السلام عليك يا حسن المجتبى، السلام عليك يا عباد الله الحسين وعلى الأرواح التي هلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقى الليل والنهار والله جعله الله آخر العهد مني زيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى 9 المعصومين من ذريتك علي بن الحسين
ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر ولي بن موسى ومحمد بن علي ولي بن محمد الحسن بن علي والهجرة بن حسن أجل الله فرجه سهل الله مخرجه ودهورا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك حجة بن حسن صلواتك عليه وعلى أبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقاودا والناصر ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توأ وتمتع فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.